Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Omanchu murelia ondizi TV iman biende engiya wakire buya andonsi ase ototengerete lituko ni litichi gatato andonsi asotengerete boka soa ime yomoroberio bwensa kia troyo mo turababere elinde tobe tokoba libwa elimo ase umoroberio yo wa mashabiki tukurase county ya Kisii county ya Nyamira chi county chitontokana ine county ya Kericho Bometa Homa Bay Kori ne county chinde soa ime yomoroberio bwensa kia tokwamboka wikase county area ya nakweka Knox Vegas mwensi soa ime yomoroberio bwensa kia county area ya Nairobi omocho monene bwense ito ya Kenya no tuwata mashabiki ya mange kegima na voigo mwensi soa ime yomoroberio bwensa kia tokwamboka wikase chinse chiri chia ngumbu enseria ya America ntubuate Kennedy Gisemba oyoro munyakirogo bwa mashabiki aito onsi na boigense moyende ase omochorio Dallas Texas tukamutwara Elvis Omboto oyore rishabiketo boigo namba emo oyore data engineer boigo so mwensi ime yomoroberio bwensa ke tukwambuka wika ase ense area ya Canada ntumubwate Shem Keburi na so ime yomoroberio bwensa kia mashabiketo kwa Cisco aboigo bali batabete bakorra amangana majia ni gotoko mamanyinga eme yomoroberio bwensa kyantoliko batiga maega entunde ntangani bunabo tambe ni gotoko batoko mulekera aliabera kolekana ime naisiko yorogongo olwagusiko rutwabete togo tigana entunde akabere twabatogo soa ase amagazeti entunde batoto twabatogo sanga nabageni vaito litukolera lero nelitutora batogo sanga anemono igoro jamanga na alingete chisemi astora beto kwanira chisemi chiria chekerengo kigoro busaso monwa bwekenya molero haya education aboigo aboroke bali moto tengerete asemambi yabono ntobe togo sanga boigo chinchera mobwendrete kochora emeremo elia moligeti gokora astora togo sanga nere Dr. Robert Omundi Obuba oyoromo director we university area ya Mount Kenya oro sagia bose orobeka ruakisi na boigo lonna nyamba ne oyore umuteneneri bwege sagose ege tagokeria kemolegerete obo chenu ase college ya Equip Africa Institute ime ya Kisii na bwege tukamutwara Zakaria Onteri Mitaki oyore otenete amangana alengete ebyasara nemitandao yekerero bose ICT ime ye county ya Kisii Equip Institute asemambya bono asira tugosanga nabarabu amange anamono aliarengete chisemi asigo mwanju mulizeti kare chikoraga ensa eyamone nusu kabe maiso kigima na boigo otege amato asira tugosanga naye ase obo agare kolende mwanju mulizeti TV kikoigura malio gyaya abeire gagosoa ase embeo manyanga omoroberio bwensa kia obeire gogo chaka ngoro kwa Job Maangi na kone kinga chibiche chivoigo na mariogi abera oikera asenchera yobo ikerano nabigala nyanchama Boigo manchumuliriya mnabotambe asomoroberu bwensa kia tigantebenga ngukwani na endenga obwakire buya andonsia sore na legwanchoboke tunyare togotegera omoroberu bwensa kia imambia bono na boigo andonsia sore ndenginga kwabokire onde naro gochikoriya mabera rosie chaye bono chinsana chechi okie TV yago onde naro rurego kamao koltebanga andake na bwate meroberia yeli tuko lakini bono chinsa chiarengana nire chinsa kia imambia bono boka
turayo mo babere batatu elinde banyale gotokonya asengencho umorobero bwensakia onyarire ogochaka bono mambi omwanchi umuririe literana no Ronel Fana mnabotambe aso umorobero bwensakia konyora toro togotwara ekebungo kielituko ekigegotora mpaka tonya togokora lituko igobono leto chikonyora egetabu gyaito korwa segetabu kyabagaratia ekibungo kielituko munage koletwa sore n'umurubiryo bwensakia mwanchi umuririe to chikonyora egetabu ikebungo getu kiemambia bono korwa egetabu kyabagaratia isano nemo chinke chiaye kianda nigegoteba timoro sagokora amaya ekiagera natogese ekero engaki eraike ekero tutakwe emioyo timoro sagokora amaya ekiagera natogese ekero engaki eraike tutakweti emioyo nelio nariringana lya Nyasaye twanyore korwa ase egetabu kyabagaratia ekyo nekebungo kielituko munakiaretirwa sore n'umurubiryo bwensakia Morigere litonyore kebungo korose getabu kyabagaratia ase asoteberinga titoro sagokora maya andake kwa beriskari gwakoreiro monta maya mpaka watenga andake tabwati atari gotebanga mbiya mono rakini mambia lero tonyore gosemere go asinya saenga toro sagokorero monta maya ayekora ya gogendenga kikera ikenya saye nanyare okugosesenia igobono mwanchi morigere mna twateberinga umurobero bwensa kyamambia bono chakire asto gochikorigeria amangana ao aliagenderete ime ya Kenya gose chingongo au imea gusi rero igangwancha kokotebinga toskie remote yago ekeroto gochaka umurubiro bwensakia na munabotambe engotwara nganere job angi no toriganere mambia bono job ngakibwa kiabwa kirebuya kegima na kimambia yere mambia nere buya ndo chinga litukulia ya Jumatano lya bere buyanda kembaro bali sky mna lya litukulia a Jumatano ichiri ya suneka ni metenga mbaro bebangeta kwa ndoro wanda baikirororo lakini bono chengo tanga idia ne diabukire bya ere buya kegima sigo monchi murende TV so imemoro berwensakia sangana into asentire mitandao ya Facebook Ndezi TV News digital YouTube Ndezi TV News mtandao wetu www.ndezitv.net na mbeta sema 0791928834 0792192834 sangana into ase mambi ijalero kone ntutu wachire ase enjera yekerero rero ase go monchi murende TV bali mubwata kisimi ali so asense meria WhatsApp ndatingiro rengane mente nambe ya 0792192834 ase esimia kikwa ya mentire ase simia bono to save na Ndizi TV kikwa beri to save na Ndizi TV ona etoma ujumbe ya wetera sumtandao WhatsApp senginjorero tugwate free WhatsApp to mujumbe ya asebambyao sangana into asemambya bono to basa kuiruka to banga no uri hotengera credit to batini ya maji kira chingaki naye nelfa wakwana abasa bari bagenze chingaki mune cyabo ne to bwata bangine batange simelio kokoraiga igobone simei ocharari kiara igono kimo bwate simei so agabwe ya maseye moto tumereri ukoria ugose ujumbe ya genkeiko totebingarere mambi ya bono ningote tako ategerere umurobero bwensa kiandake ningote kwa makwani yago tutumere ujumbe yago na ndetse twakonye soma AM aseyemo ase kolende buna botambeli tukolete chigata bose Wednesday nituliko kunga Women Crush Wednesday astoko batuko chengera abasubati nawe ukwanira amangana arengete abasubati na benge nchoke gima anyo etokenga enyomba nero bose nkanero ebwata bana umuraboka kolende umumuro mutangane usomuro kabere abega koreto munyaruka ase nkeri nkonyoranga nelfa nigiye koraba ono nigiye bintu biko bangu kegima mama etenyombele bwata umuraboka noko tinyi kunkabere wiki bose lime wiki bose nga onyonde tayo na bolende nabakweba lenda nyumba terago ndatekonya botinya lakini kolenda abasubati timwati inkeke mubwate nkonyoranga hani murigeti ko robo cheno ngakimutongere nelfa tomani yango ikieke mucha mwa obo cheno barobuntu anjita lakini ekento ndatenga tari twensi job emba ke gomba batanga mba ke gobago sari asengisha nabora nyoro ngano ena baisike basquizo maete muna baba konyora bari chi university ebako genda bagocha barosire bale lezi igobono tari bonsi lakini rende ngote amato konyara ngote bali wife material bali bekene abanyaruka bali bakiniri biya bali batote ngaboro kereiri biya nabo monta kwara ke biya lakini ogeka chinsa machirche skali ko irana kwa nyoro chenchiri
aina mangana makon kolende abanyaruka na bingincho kigima kolende kera wikira na senkeria nkoranga nakonyoranga umumura na ngina asingincho konyoranga umumura no mungina babiri bauki kakomukini kigima babiri bakorosi obwa matubia kero babiri bakorosi obwa matubia tima tinga kera basubati bawikira na senkeri asingincho umuroyo konye utaracha gaiga no balenge na ngina nero umuragiri nero mukini no nenchiro muro chabo ayboyeti ngina nero beirega kumwaka nere school fees umwire school igonye ndingina atakora binte byonse nelfa mumuroyo nkware komonyora bunabera wika urende bone kare kire nkagari munyaruko chako gechiwe kera koranga mumuroyo akonya kugamba na ngina nelfa aboko ngibocha buacha abasubati no mbata eti mumuraga mbe na ngina tate tuwa mate borange nelfa boko ngibocha buawe boko mumboyo job rangende tocha twate abachinga kichiri kwa bere go kunyoma no bwate ogotwara machikago nyomba egenteke tanga niko kwana na mamu minotari abubi lakini rende bond nero wento kobeka na mamu mino yekuwa nyomire to kwa mama boy korwa ko ibolete paka ko gocha kogota alafu bono kwa nyoranda ke nye kwa nyomire mumroyo nyoranga nata to kono enka gondo monta kora wori ngina kwanza ngogo rande gozenda kingokora mbara paka kata yetokora no ye no musubate go serazi mamubana bono kati kumbanga paka enda wori ngina na kinga yaya nkumubangande na ande no roche nga bangina tali bonsi baraba yaigo umu ngina ndo kutena tanga uya ya no mube go bono kwangirwa se familia go bona kitaka tanga ki aba sacha na mta ko bachima mas boy paka kera kwa bero monto monene tinga kinchira roro no ene kwego tanga ki no tiga bai boli ba agora kinende we koike koko razimo ba maskani ya mama gagiri ko mama ya ni mama kero kunya gusangana mama bako mwa ibo mama ngeze kingo kina mama ne na ko nyina abo ile kingo nyona bose kingo na go school no anchira nenga school yoro chenengi mama kera nyori temere mu dara boni mama ndai ko nganya ende se account area ne ro binkore mere ando si kolendo chiolende mama ne robere ki kobolia mangana ono ke ikirenga mata na etero ko robole ko ko kobolia ba ke ama bol yegera we boli kwetu ngene tinga ba ver ba ko genda mutu ba ko toro manyi otowa iko etero ko robole mo na mama anyo ile ke ngeta na yango no mwanzo yone na muboli ne ngoba kubonga na bi ngona ba go consultation ngene engare aboli Kero mamera, kero ndio kolege koreento. Ikana boja. Abasani kugori ba. Yete ko twaro ko ngero ngubole basani ba ni koro ya tendo koro. Okay, ngiye ndo natenga nkiri. Mama no boko ngocha. Ndo natenga ki asenje tu gwatira. Ekera gwatenga mambo mino nero go somete agora kirege. Nchomo nyene kero na renge sei to nyuma tracha sei no. Na inche mama ale ko boli kirege. Igo bono kero kwa msiti se itonga acha asei ne to wento ko bege nteke mo korwa bono ebintu bindi abaye butumata ko bamaskani yabo to bakore muna bagane lakini tani ngawacha kwa nyara chinga kichinde kwa nyara ngabono gwatikire paka koragira mwago mongi no na baru gitera kintu koragira mwago ati koragira mama mumi bono gente kige manyana te korwa biya bono kunya kuegera mama ke nakina abaterina abanyaroka barera bara manyanga umu mugaka mugaka muzi enda atetinga kasichibando ngendo le tubo tubuli gwetinga buli na bunko igo koranga iganka gaiga mba ya emo nambia na doro to edo bobuli gweduka doro tindagira bya tingigo tindagira lakini ne ndona tanga ocha ko bwate bintu munebyo gotango bange mbamenye nyene ria basacha bange bari mama's boy ndenge gotango mama's boy como igoti noroche ebintu mbyo ai waso kike man kwa rosi kwa waso kwa rosi tichai kwa gena ni tikero tenga abiri ngo ingo tarira igatia abantu muswa kira ko ge mami oso ko gena iga dai ko rosi cha abono musate ko kadai chago sibiendi ojo abare gedo endo mama manywecha kugana mama bwino nto bwatu bokomu lakini ebintu mbiro tokete kubeke bondo ebintu mbiro robo nto ko kwara no mu bino nyomba matanga iga kyabaire iga mbuya kire kerike ko ngana kyo kuchira mama no matanga ki ya na banga iga naiga lakini gente kendo chenkeli bia lakini ndali kire gendo ngalazi muboli mama bino iki ya nche na kani
Na mama igo bono tiga twabe baro ngaki na chingi ta tekende yonse nera na sei tuna babo tina gokani nani pa te hore konya rorenga apa subati baro iba ko bolia mangana kuruso ndu bonya ko bolia so ekero ko okupana na iso kona baibo tanda ko tena nga apa subati na ko kamba na baibo pa mama ko wana na basa apa subati na go te banga musubati ka ro so ko tiba konya ranga apa subati abange ji so mbali ko chiba konya ranga ngwa kabale na mama abora agamba nga kyumu sacha muire ogamba anya ganti te ise konya ranga konya ko ro musate ko bolia musubati ngyo ko amba na ise konya ko ro musate ko bolia musubati ngyo ko amba na ise nelpa ya jelo jinga goikatuba tori geli ngane kabere kagimo goikatonyeri musubati ko bachungu jeko ranga tima etingi yako kile jinga aba subati bande nda mwera talinga nenda mwamu ekinege ntokero ronga goika bwonchoreri asenge njonye gwanjita komoreta kuruso bomba kabwa mino goika bwonchoreri anchi to anchara kini rende omwe na bantu koegwa maskani ne bambara obakuruchinzemo ao bonege ntokwara ko teba toragosia aba subati aba ko agotebanga mukwana na mama maine se bintu byeime abutimbu ati muchanga ege ntotaba cha gukwana ranga saba subati aba bali bakurusko bache senyu omogocha chinsemo chinde baya aba iboli bali banyorora maskani lakini naende terwe cha yaba buye kero mo subati achire amagweta ni mamu mwabono musacho ye pibono baliko babai bwana ikero kyongi ikero kyongi ko babuya gogwana tari mechando lakini vontro chimna gwate tari mechando lakini koro bataka neti akora nangina unakora kanekune kina ya igoteri buya omwe na bwanto kwa guchinga kichaye asenge chimna gwate abanyo kwerte skuru diori goikana yori eri mamu igabwaro tinguka lakini ando kunya komonyera nalio kalioka abuyaya muzacho sabe kuru nyomba kwa kuninga ojombone aye chinza chinyinge mama mu miloni ojongone ngayori omwanjioni kwapa nyakora ko sabe kuru nyomba ya ngina atago tebeti kolende boigo kolende ense moyembe nkonyora tulinga aseje ndete kwa basubati ubusima byabona onye gotete komenya asenyombeli bya onye gotete komenya nkeli rosio bwa matobya nangino mumura aikikwaru kwanyore no naka musara kao keno mokobera gasukari ngenga mwana one tare to munyaruko ne vanjero ubuzima nya konyo ndo komenya nyombeli bya kenda ere tisa mugorere sabu nuro onye mumenye tiamo aituma abati ko ruba mukwani ne sukari tuma abati ko mukwani ne sabu matike geko garanga no nabangi nabo konyoranga babere bako geju nabatanga abanyaruka umusacho ekera nyome ataranyoma nakanyolga kamusara ka wetera kamusara kalikae nigarenge gotumira ngina esukari gotumira ngina gasabuni gotumira ngina obosie kuri ndibona igwachire ozi uwerire mboye gwachire ozi uwerire mboye bano muri gocha ona renga akanyaruka kana kale kuri ibintu nakali nikobe etokinga onyomire kina ndo musubati ngo tumare kende usaba cyo ngo kibare bamukwani ngote binga okwa mato biboko ndo musubati ara wanje kikamati ne giko imuki ya ayo mongrata okuno lakini ino enabo abantu bonsi mbabante bechoke chinsemo chionsi ulioleto mochi aichoke no mungino ria nyororo nera choke ya because to konyora nganje ninge choke tiningweta maskadi aibona naye kiramba utite koiba lakini kemora mobuyaiga inkobere buya ere buya ke makano mwantu mwana TV mambia bono sanga na inte kerengere likia anemono igoro yo bwamate egati yomo sacha na boy gongina aibuno mu kungu alia sonyo mire aye nkogo kerore njira anemono kero konyoranga omo sacha konyoranga nigo bago sanga na ngina kirengaki na boy go aye buna oria obwate mu muronyo mire onyo mire omunyaruka aye inkie keteri okogo anemono ase abasubati ababekere anemono bali kwabere bakunywa nabo igona bukuru basemibwa anemono njira kieye omumura abwendrete komenya na ngina nabo igo omusubati obira konywa abwendrete komenyanga na omusubati obira konywa njira abwendrete kobaga gotwaru bwamate na ngina asige mambya bono sanga tumonchu muri TV asemambi ya bono njira gebara bausanga na intwe asemambi bono omonchu muri ya ujumbe yao ekero tebinga anda kenga ki abantu bamanyitoko ababo ento komenya nkagaria
mutusomere ujumbe yago aso mtandao wa Facebook Mnandizi TV News Digital na aso mtandao YouTube na bagotu Mnandizi TV News na aso monoliwege taburo gose website yetu ni gotogotabanga ekoba www.ndizitv.net. Aspendo mwanchumo ndo zitiyonko manyinga niko Umuraibwense Dr. William Ruto agenda teboigo nitaro ya yasi kuligoro abete gago talera chinsemo au tiango turamanyi wango numusagito Dipon Asanya ayabete gakwene kigwa n'Umuraibwense lituko abete akore taro yaye anemono ase county ya Kisii. Aseli tukolia kabere ese taro y'Umuraibwense Dr. William Samuel Ruto imeyorogongo rwagusi unenchira yemo yokubwatoka amagendero chinsemo ao ni galiera yogo chiko bwaterana ne kyumbigia community health promoters elio koene kyanga obogwenia weikire a sebinyoro. Mimi najua ya kwamba bado tunapoteza wananchi wengi kwa sababu ya mambo ya magonjwa, na ndio sababu tulisema mambo ya matibabu lazima tuipange upya, na ndio sababu hiyo munaona hapa tuko na community health promoters. Hawa wangwana hawa hapa Nyamira tuko na community health promoters 1,300 na tumekubaliana na gavana wenu huyu ya kwamba yeye atawalipa marupurupu nusu, mimi nitalipa nusu. Tuhakikishe ya kwamba kuna muuguzi katika kila kijiji ya Kenya. Mambo ya matibabu ianze pale kwa bottom ndio tusukume tukienda up, ama namna gani? Tunaelewana? Na ndio sababu tena tumeweka program ya universal health coverage ambayo itahakikisha kila mwananchi wa Kenya level 1, level 2, hiyo hospitali yote itafanya kazi bila ya kulipisha wananchi pesa yeyote. Chinga kecho mokonyo yerigathi Gachagua niga mubuli kubeka abantu bonsi kubwaterana amone serikali atari kurigereria omorengo bw'ekiama. Hata sisi tumekubaliana na rais tushirikishe wa Kenya wote, Kenya ni moja, si ndio? Wale wamekuja walikuwa ODM ni mawaziri, tutawasupport, tutaunga mkono. Hii Kenya ni yetu sisi zote, na kwa hivyo rais sisi tunakuunga mkono. Unite us, let us make this country move forward. Omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati oibo igoro mokonyi we kiama kia ODM ngabuli Umuraibwense Dr. William Samuel Ruto komenta abantu ba ODM ase serikali yaye ilibonyareko mokonya gwikirania amagenderero. Sisi tunashukuru kwa sababu ya wewe kuangalia vizuri kwamba chama cha ODM iko na watu ambao mtafanya na wao kazi, na mimi kama deputy party leader nakubali kwamba wewe ukipata wengi chukua weka katika serikali yako wafanye kazi. Unajua watu wakiwa wanasema Sakayo shuka kutoka juu. Sasa Mheshimiwa Rais umepewa wewe wakusanyaji ushuru ya kina Mbadi ya kina nani, kabla hujashuka waambie shuka kwanza ndio ufuate wao, ama namna gani? Komenta nayo Umuraibwense ni gamentanga na chigosira sekta yechisemi anena sokwa gache birasi eliaborokiwa abanyarikonyora asagia yogosomera. Serikali ya Kenya tukiungana na serikali ya Kuwait tumetoa bilioni 1.4 ya kutengeneza mashule, madarasa 183 hapa Nyamira, laboratories 48 hapa Nyamira, ICT hub hapa Nyamira. Na jana nilianzisha hiyo program na tumekubaliana ndani ya mwaka 1.5 tutakuwa tumekamilisha hizo program zote, kwa sababu masomo ya watoto wa Nyamira kama vile masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu kwangu na kwa serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Yiko ripoteria egetaseni kiao nambe ya Mnandizi TV eliteria na inkoro kwa Dipon Asanya. Mwanchumuriria Mnandizi TV yono Umuraibwense Dr. William Ruto
singa kiabetika kora etaro yaye anemono ase ensemeria yomuchie okeroka obera kwanira amangana amange anemono aringiti obocheno kira kwanira igoro yega tiechiro mora wense Dr. William Ruto abetika kurwa litkurigoro ine ngani ngiye yalinge asenge chimno sote bangatika tumwe chinga kichinyororo atoletera magendera yu abete ogotebanga nalete ase arogongo rwagusi ikobono ine ngana yalinge ngiya nandetiga toganye ngamnati abete ngali tkulia rogoselia mambi naboko ba achinsemichi chiagusi ibono naboko agutare pare yega yabagekorosigwa eyo gorugurwa daraja paka Migori mate ikobono tikango toraganya toranga andake binte byatebire nane tukumuganiria mayanga ibinte byatebire mnatebire byonsi bibe bikorosigwa ase kulinde engana nabinkoranga abaga kumulikira asubwagale nelierengete obocheno asa watebanga nigo aline kiringala kone kinga ngochi kone kinga aba Kenya bonsi nkonyora bala bokoleri obocheno anemono asingitali chichekerengo gyanse level 1 na level 2 obeire gagotebanga nabe gakone kinga obokole ngochi kobogoli obwabo sakigima line kuikirania murobeliolia bokone kinga obokoli ase abantu bonsi betera segetengo kiriya ke obocheno universal health coverage imatini gitambo kero kirabe gekonya ni mono matingita chiri chinke yo wata malio baguna chipain ki bakuri ali amaruira ali amakama ke asige kera ko banga amalio ko ngoikira osobo kali nko boli busa imatinga ninganera tyo konya abantu abange ine ngana yenge nchasenge nje muna bange na bali bale ibinyoro mali emyaka ya skire ya bare mbere kunyara wikaso bwangwa sikinyi gitali kinene gose bali bale abatabwati kibesa onyoranda ke no bali nyomba kale tumurubiriyo yo naboko kokonya bange engana erengi yakolende nonyo nigo mura ibwense Dr. William Ruto abetako chakia omuroberiyo bene bubwagachi bw'inyumba ase ligolirianse ime yanyalibali masaba chinsemo anemono asensemeria yekerugo umuroberiyo obete gokokekerwa na bange asibo bwato basemelinga no chigokonya abasaye konyora emeremo nabo ekonekinga abamenyi borogongo urwongo chikonyora bali obokoleri buna ewendrete robotro betru kwani wanu musaki tuba mangana majia sama miyenda ase etaro yaye imeyorogongo rwagusi omorai wense nigo atarera chinsemo buna ebunge ya Nyaribari Masaba imeye county ya Kisii Ruto gukwana n'abamenyi bensemeyo nigo ainekia okwagachwa gwechinyumba chirigoririense buna enchira yemo yo kwegerera chindemero chirakonye konyora endagera esaine. Hii program ambayo tumeleta hapa ni program ambayo tutajenga Kisii nyumba 10,000 hapa Kisii County katika awamu yetu ya kwanza. Na hiyo mpango ni kwa sababu hapa Kisii ili ile ardhi tuko nayo tutumie katika kuzalisha chakula ndio tusipate njaa katika taifa letu la Kenya. Ndio tumesema tufanye program ya affordable housing so that we can minimize land fragmentation that is threatening our food security. Enkwana ya yenigo ya igwo koboko no mukonyi bwo murai bwense Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rais, kama kuna pahali hii program ya affordable housing inatakikana iungwe mkono 100% ni hapa kwa Wakisii. Kwa sababu hawa watu mashamba hawana. Na kwa hivyo hii maneno ya affordable housing itasaidia nyinyi ndio zile shamba zimebaki kidogo muweze kulima. Ruto nigo agendera nechire chiae ase ateba nigo aragache echiro ya Masimba amo na Ramasha echo chirakonye abaonchoreria. Sasa tunajenga Kisii hapa soko 17 mpya katika Kisii County hii. Hapa Masaba kwenu. Jumbe wenu ananiambia tuko na soko kubwa tunajenga pale Masimba. Tuko na soko ingine kubwa tunajenga pale Ramasha. Na mahali nimetoka saa hii hapa Keroka. Tumekubaliana na Bwana Simba Arati gavana wenu ya kwamba tutaweka soko kubwa hapo ya shilingi milioni 250. Ndio mambo yenu mkipeleka pale mazao yenu inapata mahali kuna storage, mahali kuna cold room, mahali kuna mahali ya value addition na mahali mnaweza kusukuma biashara yenu, chakula yenu isiharibike na muweze kupata mazao sawa sawa na muweze kupata bei ya sawa sawa wakati mnapeleka mazao yenu sokoni. Nigo boigateba aragendere kubwatirana n'abarai bonsi iri kuira ense ya Kenya bosio. Ile kazi ingine yote mumetupatia tutafanya pamoja. Mimi vile vile nimesema hakuna haja ya mirengo tena.
Hakuna haja ya ubaguzi tena. Hakuna haja ya kugawana tena. Wacha sisi wote tuungane, tuwe timu moja, wa taifa moja, serikali moja, wananchi moja, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Enkwana yasiriwa na Mokonyi Bomorai Rigathi Gachagua. Hata sisi tumekubaliana na rais, tushirikishe Wakenya wote, Kenya ni moja, si ndio? Wale wamekuja walikuwa ODM ni mawaziri, tutawasupport, tutaunga mkono. Hii Kenya ni yetu sisi zote, na kwa hivyo rais, sisi tunakuunga mkono. Unite us, let us make this country move forward. Gukwana ase ensemeywe omugabana we county ya Kisii Omosike Paul Simbarati nigo aria eira yo kumubwatesia Ruto ase okoenekia amagendero asabo igo aria eira yo kwagacha enyakitari yekirubo. Rais, sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Na wale wangwana ambao umetoa katika chama chetu, tutahakikisha kwamba wamefanya kazi ya kuhakikisha kwamba wamedeliver for the Kenyans. Hii Ekerubo dispensary nimeweka milioni 25 kupitia budget. Na nimeshukuru kwamba utakapoweka, umeuliza watu wako watuongezee hapa, ukiweka tena milioni 25 itakuwa ni 50, hii kitu itakuwa imeisha. Kwa reporter ya Egetasini Kiandizi TV, njenkoro kwa Sam Miyenda. Mwanchumuliria Ondizi TV abasore batebanga omugeni yache omonyene abega ko bwenda omurai bwense Dr. William Ruto gachitinige ka wekene nelfa tokuna nabe gagwa gache chichiro boigo ensemeyo obwaga chigwe chinyomba asirigolike maeta omugeni gachire na no asenka nelfa tokuna omugaka konye gare sabari kolendo obere agwikirana korwa so muchyo Nairobi ose ase omuchyo ryo nakuru konye egare sabari kagwikirana gare nyeswe esire koigoro Oiga towe wange tata tibuatieke morenga gero nikeli ndoli kote askolindo obere okwanera ebinge kima anemono asikero kurigeri ubwagachi bwechichiro ngirwaro boboko nkivurabe bokonya abamenyi barugongorwa gusi. Okay, ase okwaga chichiro ine ngana yengencho ase ngencha baonchoria bono bachikoba ndatebenga amazingira maya nande no eno bocheno obeko boboigoro matikero ko bere chiro kere agachire buya no ena nogore ndagero kugora no moyo yomo ibona ine ngana ira bengi ya sana nyekara nyaro gwikirania ama ire yuarire ya ero bekima naboigo ensemo yende totukugwa baraikorwa sorogongo rogusiane mono umugabana we county ya Kisii atebanga kora igwe birogo binde meta ko rodie ngira kwanerengane njabano ndotenga kororanga ikirogi ekiameke ye ODM ngagi asirite bono tigatenga kiabere Kenya kwanza kera aba Kenya kwanza to basa kwa tora mangana no tinera tebanga ndio tubwata banta bange barakonya ukoriga lakini ngendo chikoro na baendo rabange bado mbaro bagukwana ndo batenga mbaro mutu ali abande bachikomene kibekerero ya sekolende ninga turatukumulekera ase obwagarinde kwana kinga twabere takoranga amangana mange aberukerewa ensemo endo muraiwe utomuraiwe nseri Rigathi Gachagua pamwe banga guzi kwanza kino kwenda kwa biro murobiro elva ini mure tumugane bitinyomba tibadigora kwanereka ntomogo kereta singi chumnachite nande gatebire nga na gwatenga omogene kirachiro manyane gakobwena na eta se pare ye ekerago chikochororo ama ene bekire ngana bokoranga omogene na chache gaiga igobono kerago chandengi ngatiga tobeke bintu buya nande nga tigatenga ibintu byonse abiro goteba nabe kawikirani elina riri bori ryaitu uko bikirani ntugukotwara boko ya ero bekima kolendo bwa gacheshi nyomba sirigoli kini matini ngana yabere kwamererwa sama tuko amaega namono abakoli mbere batebanga bana jiruchiro mande bantu bange mba manyetinga kimurubiri okole mbere mwana mwananga kuminga inache nganye ko rubone ndiko menya naenda nyumba chiri golike nega sirakini rende togotenga byonsi tiganya saya baraise nginche ntumwanya bande togokwana bono toganye muntu ai kwa batigere nyasa kolende tutura komoyo wikakane komolekera serikali kona kinga obakwari kolende mwantu muri ya TV
chinga kichitaro imura wense Dr. William Ruto ime yorogongura gusi nigo omugavana we county Nyamira Amos Kimumi Nyarigo abete gakorwa amaganyo anemono alialigeti wikaniwa anemono asabete gagusabanga okwagachwa kurubago anemono ase enyagitali ya keroka nabo ingana betigotigera bange namabolyo amange nabo igo bagukwana ase emitandao nechingaki abete boigo gakoboria kwagacherwa ejikoni yekerero nabo igo emochari yangu turarango naralia ya omugabano county Nyamira abete gakoboria kurwa somora wense Dr. William Ruto. Nataka kushukuru president kwa kuwa na sisi na ameamua akae na sisi kutoka sasa kuendelea mbele. Asante kwa hospitali, nakumbuka tulisimama hapa 2022 akazindua hii mradi. Si mnaona mradi imeisha? Si imeisha? Sasa vitu kidogo ambayo inabaki nataka kumkumbusha ndiye aende kutusaidia. Mr. President, unaona perimeter wall. This hospital is very beautiful and is exposed. Please tusaidie tupate hiyo perimeter wall. Namba 2, tusaidie tupate modern kitchen. Mnataka jikoni ya kisasa? Simutoe sauti. Namba 3, tunataka modern laundry. Ili mukirara sheets zinaozwa mzuri, mwingine akikuja anapata imekuwa clean. Nomugabano county Nyamira Amos Kimumi Nyarigo obete gakwiguribagaria bene byokuboria igachia mangana aligeti kwagachwa bosegukiraniwa ase county Nyamira obere gakwanera mangyo kwagachwa kurubago okwagachwa kwichi obosoko ewe machine elibo sibe chianga ase ensemelia ya keroka na boigo gagosaba kwagachirwa ejokoni ejikoni asikolinde ndo chenga enganeye nere abete koleta amabolia mange ase emitandao ntamanya teregere kia ukeke nemona kirumugaba no county Nyamira abete kurwa mabolio anene muno ayuo onse okorangani go bachite kirongora ini gaisara sta batenga bone karamwiri gwateba nga ninga nitie keneke koranga mbono bachite bakweyarigana kiromonto goteba nga nabwene tokwe ugento getera kininto mazingo murai bwense nabatenga bone into byonsi nakore gose nakirabe nandake gento narorenga aba na inchi mbabwete bakomwachinga kichinyorora agakwana mpaka agakora senge nchonto aranga abu moisonde nigoba machikoreta chiburo buro nkegora kinirende nye bamwete chinga kichinyorora eyine gento kyarengekia ase kulende ndo chinga una naikira otebinga ase mitandao amagoli na mangi abete gakoranda nomona asabantu bakobori keroka nebwenderete galigwe empari galigwe ntugwate ebinte ebinge bwendete bwase county Nyamira kulende kero abete gakorwa koborio ko abiyonkaranga no na sense meria ye laundry abantu bagira tabe abantu bakabagwa kachisabu cyabo nga laundry kibese irenga kibwendete inde korose konyore laundry ekarokananga ensebe karanga ne kibese chinke no ene serikali county Nyare kwa mato kora ikayuri bakalia bene nelfa kobanga no koboria egento bori gento kerie otanya kwa Ford ne county mune sabana onyanga ninkito sabana ne flying saba igento kere mutanyare kwa Ford nabo konyoranga timatinga no ndero nel fanda ko example kinde aba subati mbaro konyoranga timatinaba yabale bose neli bakini go amanyirenga weta matemwa yawe kokorega musubati kona nera sumo bagani ko mboyinga inkyote kuri musubati kurigeria orasmayo tebanga ngia yokoria kena moteringa na inchine kenkoria moteba ekyokuri na inchine kenkoria kuri ndel fakoruri bagalia bene rio kuri gendo tanye koria kaote binga chorango bimane na orambe koroncha ko chiche bia sirende korende
Hizo deringa. Lakini boy gonel fa no roche kerengo kyo musacho ga sai kan do say your boyfriend asa na buku manyanga ekibagwa kodi kitagwa fo. No, imagine that. Lakini kiko rudi bagadia bene kubwate kananga no isa nikikoli kwayo. Ko ikira nikoli kwayo. Akole de toko skakurwa sense meyo. Ini ngana wete koleta maberera asumtandao boigo ingantara to kubuli muligere to Ndizi TV abega usanga na intwe kerengere likiaye ane mono igoro yengana eyo ane mono yumugaba na we county area Nyamira na boigo sanga na kerengere likiawo mcherekera sanga na tasimabero umonchi muligere mna botambe to sanga kerengere likiago sanga somotandao Facebook bwate simya ogenda gari paka Facebook arora genda ngana Ndizi TV News Digital tumo ujumbe ya gororo na YouTube mna Ndizi TV News Sensemo area SMS 0791928834 na boigo tumeka entire juu ya bene kusanga neto ya mtandao bose kusanga neto ya mtandao ilo WhatsApp 079292 tuma ai namba SMS ya ose tuma ujumbe ya sima byabono nentobe toko soma toirango amanganande amajabe takone kiwali tukuligoro asachisema chindeni gotoro chenga omubungo South Mogrango ni gabe togo tebangamba bebakobwatirana nabarayibande eliogokora amagenderero ase akwanete aroten kwane yo magega enyagitari ya keroka level 4 yabetege koigorwa nande ogotabanga abanyagitari banyare bakubikororo na mariogo kwa sababu umesema tutafanya kazi pamoja na tuunganishe Kenya pamoja katika jamii ya Omogusi. Sisi tumeamua ya kwamba hata kama tuko vyama tofauti, wakati wa maendeleo tutakuwa tunashikana pamoja. Sisi wote tusukume maendeleo pamoja. Your Excellency, kwa sababu umefanya kazi mzuri, mimi ninaomba sasa ile kazi ambayo imebaki ndio kubwa zaidi. Kazi ya kuweka madawa hapa na kazi ya kuweka madaktari hapa. Unajua hospitali inaweza jengwa vizuri namna hii, ikose madawa, ikose madaktari na ikose kufunguliwa. Sasa ubaya ama uzuri, hiyo kazi sasa inafanywa na governor. Mimi ninaomba governor wa huku sasa, ile kazi ngumu imefanywa. Hii ingine ya kuweka madaktari, weka kwa wingi. Ya kuweka madawa, weka kwa wingi. Ndio hata hiyo ambulance ipate kufanya kazi. Wasema na wami to wake. Ya mwisho kabisa, hii town yetu ya Keroka, Your Excellency. Kwanza tunashukuru vile umefanya hizi town zingine. Hii town ya Keroka, jioni wafanyikazi wakiuza huwa wanakosa lights. Tukiweka street lighting kutoka huko juu mpaka huko chini, watu wanaweza kufanya uchukuzi kwa njia mzuri wakati wanafanya kazi ya jioni. Mwantu mrelia Ndizi TV oyo nomo bunge oria o South Mogrango Silvanas Osoro anemono ase abete gakoro kuburinga omuraywense Dr. William Ruto obere gawikirania ebibono na inwa bagavana ogwendete mo bonkora ensemo yeno nkira bakwana ligorengane ekine gentanya togo tebanga na maene nonye okay nye umugavana yani umuraywense William Ruto chitogo agatabanga magenda yonyaretere n'abagavana babanyare kubwati eline kero babwatire baretire baisaransire na baranyare kubeke ibintu ebyo esenge nchumurayibwensera ni gagocha abeke atanga yaya ekenge karuigana igara kini nyabagavana bambago imuka banyare kubwati ibintu ebyo mbiko nyarikana Sentira Javene, no enaba bunge, no enaba MCA. Bate bangu muraywense Dr. William Ruto nabe tegagocha baromba ikirania magendero. Baromba gwenda taba kone kinga ase ensemo edia bari bakone kinga babe babwikirania abokoreri una ebwendrete na liera ventira bene kone kinga abamenyi be county area Nyamira ose county ya Kisii babe bakonyora amagenderero alia baganiti ase entira area ya bene. Kuno mwanchu muri Ndizi TV ndo abatugusanga naye semambia bono as to abatukuburia obigusanga n'intwe kerengere likiao asentira eri mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital asense media ya YouTube Ndizi TV News na wetera somtandao ito www.ndizitv.net ntola rango baba somi murubiri bwensakia ase emambi ya abono ndo chinga Dennis Mogaka koruango korosoko mjinga ndani hadi tamati ndo chinga Ruto Nyabuto from here hadi to Ndizi TV Digital morning na rauka na team Ndizi TV Job Mangi Frida na pia Ndizi TV fans Edwin Omwenga Embulia Mosensema Jeria Kerubo omosori gwebe susue kati abangane tukubo abanga baba utwara lituko yano chinga Jeria Kerubo good morning and be
Blessed from Manama Barin Kingdom all the way to my home Kisii County Kanyimbo Mwakege Village na Bible Vane Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri na bana my Sedilana na Maka Doctor na my husband Ben na bana Bamincho Evelyn Rebecca na Duke Julius na bategerevonsi batuare litukoligi ya Danugaro watching live from Nyaura. Chinseme chigando chinganere Jared Matureta gotenga watching live koronya Chichi Secondary Nyamira County. Peter Umara gotabanga watching live koro Suguta Nyamache. Embori ya Mosensema gotenga tuned in from Ogembo. Freda gotenga watching and listening korwa Nyake Nyonsi ya Secondary. Alafu gotenga Nerori na gotenga tuned in from Molo mpaka Omoroberio Bwere ase abago gotenga tikabaswe Omoroberio Bwensa kia gotabanga Helena Agesima Joshua Pastor James Samuel na banda bange banyale bagoswa Asomorobiro Bwensa kia Ruth wakatanga good morning from Saudi Arabia. Niko ndani niko tuned in na represent watu wote wako Kisii. Nabego Frank wakatanga watching live from Dubai. Nabego Omosori wegeso wakatanga watching live korwa Nakuru City. Nabego na banda bange igo nabokunya gusanga ujumbe agenke igo gocha Asomotandao Facebook Mnandizi TV News Digital Noro YouTube Mnandizi TV News. Igati abaro na kuba tumuribirenza kimambia bono mwancho murize tuiga namba SMS 07912834 sanga nitwe ase imambi ya bono kwendo mwancho murize TV na botambe ase entunda ya kabere ni gotoko batoko soa ase amagazeti ase ngoba eti gazeti ya Daily Nation nabo igoni mbenkoligeria egazeti hiya The Standard ase tupase kusoto basonyegera ngo na tore ase kakitali getambe ase torabe to kumanya aliro bolito ase amagazeti yerituko ya lero. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Gwetani myaka 2 bono Ndizi TV yakoretere omurubiri bw'umuga none Monjumurelia on Ndizi TV kurwasa matuko amaega twabire tokora omurubiri bw'umuga none asitobe tugusanga n'abantu abonjurelia abana siasa babere bagotwa emegano yabo na bono twachenjirio koboko korende bono omuga none obeire omugano ito gucakira umutienyi oyo tariki 24 tomoja kudigiriria omurubiri bw'umugano ito kira litukoria Ejumamosi chinse 12 cy'amagoroba nere Job Maangi asitorabe tugusanga n'eki sukuru abonjoria guse ebyombe byabere gukora bujyana gusanga n'abarobu erindo kwa emigano yabo ase babete bagucakira wikira ase babere bagwikira. I had no experience of any boarding school. I had never even heard of a boarding school. I just knew it, all of them were days. When at home now, I can do work, I can wash, I can arrange the clothes. School ya chakite mu mwaka 1993 na wanafunzi 5 omugano ito. Remember, the principles of success are universal. Asige kabono enyumo yale gutaguka twayagakire karenke batomurembe yekoreto wiya ase kenyoro amasikani aba bintu byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otagetekene obwanje ni bwale gucwereka ntwaborera Pastor Gideon Girokenda banga babacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko mucana koroku ngoli mumura na bawo te baba gusinga boterere mboli mumura
egente kenene nkelinga bamuko bachana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo chamo mwanyora richibu ryo kubachana ko enka yari kugwa ntwaye sira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bo abantu bakobasika nande barambya more nabono asa monchiryo yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinse bere nenusu tutenenie omochie omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanjuwe gatasini kya Ndizi TV na bogo tubwate witera senjera y'umtandao ya www.ndizitv.net iryo guturigireria na bwigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje witera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iryo wegoke Ndizi TV obwanso obumagusi. omwanchwa omurigereria gwe television ya Ndizi TV na bwigo omurigereria bw'omuroberio bw'ekeumbu asegeka ky'emyaka 3 nigo kwabere gukurigereria omuroberio bw'ekeumbu gochakira chinzi 3 chabutuko igo ikachinzi 5 chabutuko onye nabo guchakira ewiki gocha titariki 15 na 2 cy'umutinyo gatano gatatu omwaka oyo omuroberio bw'ekeumbu nigo rachake chinzi 2 igo ikachinzi 4 chabutuko nyoranga somuroberio bw'ekeumbu nigo tokoretera abana siasa akurwa chinsemo chonsi kaunti ya Nyamire, kaunti ya Kisii, ime ya Kenya na bwego chinsemo chonsi iridwa nyara gukwanira igoro ya magenderero na bwego amangana siasa ase chingo gicho chonsi orobono twari tariki na inche John Kibati iriyo nyari kwemanya asabange ime y'omuroberio bw'ekeumbu.
omwanchu muligereria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuligereria televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi omwana wembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingekero shomugusi nyangweso ningenda tingokora nakoire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjire elio nanjire keraritu kori alamisi enseye monenusu ya maragoba echinenchi ngekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwande chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni buna tokuna okwererega obunobukano obukano bwagatumekire engagi kinyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiegochigocha kira rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera numwiroroye rituko ria ijuma chinsa isano ne muchemo gaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Ubuna butambe kuruwa muchubo songo edukaneye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira iby'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari ichituma cy'ukwagacira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imiyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Uhuru Superstores yonyorevi Enyagetari ya Ram Hospital Kisi nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy gobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye gwanchira bare insurance chiko bwatya NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam
310 nabo igo area ya AAR. Nabo kubatarira ase nyagetari yabo ya Ram ang'ene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wakesi miwetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiri guriri gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseri guri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonjirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubiriga amachiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo Kisii asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakiro murubyo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangera kinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chi mesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table banners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo mucho Kisii opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni school yechinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli ukwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chi computer echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma se skuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo usire biyago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hangene nyagitali ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 kyanda eyemo 32 kyanda inye isaronemo wose inoti 32 inye ibere isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Kisii
Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chiko bwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara nestejene ye Kigali egoroba entangani. Asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Murilia Ndizi TV kwa nilene ase entunda ya kabiri mimoroberio wensa kiastokoba tukubolekera ayero obolito ase amagazeti ase nabingo baiti gazeti area ya Daily Nation ndojenga egazeta Daily Nation engana ero bolito kigima nelinga ni gobono abakenya barabetereriwe ase ogochigo konya serikali anemono chibunge gwakana chibesa chigoro anemono system engmaiga korokananga ni go chibesa chinyingi boseriko liri nene liestima lia balikorokananga ligo tumikwa abose ebinya nene yekorwa asense meria ye bunge kubwatakananga no tumekiwe stima ase ebunge naboigo egazeti ya Daily Nation lojengana erobolito page ya gatano nemo kurende mulikira se page ntangani neli kumulikiranga nigo umurai wense Uhuru Kenyatta abete gakomwakira Esimirela Odinga ababe bagotwara chinkwana n'umurai wense Dr. William Ruto elinde ko bakwana kingangotori bale ensi cyo Kenya konyora yabeire gekoba akunguchinga kichiri cyo kurobekana kwaba sae bekegolikeria ya Gen Z engana Raila Odinga betokwana retkoligoro kuletera kumulekera sobagale epeji eyo gatano nemo naboigo nigo egazeti ya Daily Nation emorekerete igoro yogo kwa ye Bishop Muge anamono chinga kitiria chumurai boyo kabere umurai wense Daniel Arap Toroitich Moi anamono anaboigo enchera beta korkananga noyo kurwanira serikali chinga kitiria chumurai wense umurai wense Daniel Arap Toroitich Moi epeji ya kabere egazeti ya Daily Nation ye morekerete anemono igoro yogo kwa ye Bishop Muge na boigo anemono enchera abeta korokananga noyo oko kwanira igoro yinyagichali ya Jomo Kenyatta Memorial askolende nigo ekumurikira anemono igoro yenchera abeta gusiria obugima bwaye enkwatakananga ni goyorenge omuwaziri olio tenenerete abakoli emeremo boseleba Peter Okondo abetega komu agosereria Bishop Muge unatabata kagotacha ase county area ya Busia onye kagotacha ronigo arabe gakwirana kasireti obogima bwaye asensemo yende ni gabeta korokana gakoba egati yabalia babete bakubwaterana naba wakili nabantu au anemono asoko yemochia serikali yomurai wense wechinga kechio Daniel Toroitich Arap Moi nemono obosio obogochi gosoiwa abose ababete bagosaba boigo na kurwanirira obosibole bwebyama ebinge ase kulendo muliki we gazeti anamorekerete anemono bunu mubasokano obete gokoba anemono ayitora takanyara ase peji eko bwatia askolene
ensemo ya Peter Njenga netabanga niga aligetiko mwakira esimi gosanga nere Bishop Muge na kumumanyi igoro yegatie emetega bekire anemono yoko banga noko yoko muikira kolende tabete gako muikira page ya gatatu gazeti ya Daily Nation nigemorekerete enchera umubishopu Muge abete gagosiria obogima bwaye oyomo wegati abali balenge ase egari eyo oyore nga Lay Canon Davis Omanyo oyolenge gati abali balenge ko asigari gochia ase chinsemo chiria bose bale kogenda ase ensemo area ya Abusia nigo aukwanira anemono ayuba bete bagwetera emaiga yetraki gocha na gotume gari yabo ase kolende gari yabete gonchukana na chintunda chinyinge engana bete kwira baro umubisho kuyigosiria obugima bwa kolende bali balenge igari memba bete bagosiria amagima abo ase kolenda batebanga onyendiria egari eyo bagekogenda ase osekonjuka kogenda gonchukana na tango ondetayo obete gago toligwa ase umubasokano yo obwepara oyo Davis Omanyo oyo lenge egati abali babete bagotoligo sokotwale gesekerene koba moyo maeganga nogotumwa negari eyo epeji ekobwatia epeji ya kane gazeti ya Daily Nation yemolekerete anemono igoro yamaboria mange andate kuboligwa ase ababunge kobwatikananga nokorakananga nogotume kwa gwechibesa tinyinge anemono asogwa kanu we bill elia osekorana korana we bill enene elia ya Kenya Power ase kamati yabete gekorosu na kumulekera asogwa gare asobonge kima na kumulekera anemono igoro ayeri goliri nene liria liestima anemono elio liabali korakananga ligo sabwa bose liko boligwa ase egikarokia yandate konekia amabolio amange epeji ya gatano egazeti ya Daily Nation nigemolekerete anemono amabolio amange akurwa ase umumolekeli ubutumiki bw'eserikali bose Auditor General Nancy Gathungu oyo asoroboti ruwaye rumwaka 2017-2018 na bwego 2020-2021 na abetatebanga niyo Kenya Power yaba korokananga yego abageko amabolio amange asobono kolende bono ni amabolio amange andate kuboli kubwatikananga ne bili eyo nene eyo korokananga ni gomo Kenya rachikubeterwa wakana inde kwene kinga obokoreri bolia bwa Kenya Power useka estima ngochiere kwena nwa gochia ase ensemo area ya ose estima ngochiwa kwa kaneruere ase bunge epeji ya gatano nemo egazeti ya Daily Nation uru nero beta kungakeresi miagante binga tukwane na Ruto oyuno morai wo muboli bwa Azimio Raila Odinga oyo bete gago asiori na komisio yanga umorebe wense umukoro uhuru Kenyatta nigabeta kumwakeresi mera kumatebinga bago ikaransa sena korosia eserikali ndakwana kinga babeire bakoreja abakenya amoniga betaka mutebinga nigo ensi ya Kenya yalenge asomoliro na ende tobwati ensende onyetali ensi ya Kenya kamutebinga nere buyabono bagotwara chinkwana nakone kinga ngwigwana nabale aniga yakwane techinga kiabeta wekerana asensemeri ya sitogo primarily gotoka ime yake hiyo South Elgeyo Marakwet se amatanga yoko mweni chill masit oyole ise omo commissioner oyo mo ase ekyombekeria kya IEBC obochori bolia Raila Odinga abete gako amelia kigima kolende nigo abete gako ruaka kubolinga niga abeta kumubolia Ruto nga nigo aligetinga niga abeta kumotebia omorai bwense Dr. William Ruto niga nga ekamati eli aba waziri mbali ngwikirania amaganio yaba Kenya aingana yabete geko iranga abenonyanga nokubuna ekamati elia yaba waziri
na kwene kinga obeire igakora amonjurio asumurai wense oso murai wa mobwa Azimio Raila Odinga abete igakonyora ribaga lya bene epeji ya gachona kabiri gazeti ya Daily Nation nigemolekerete anmono buna nigo okobagikana ko enrete asoro gongoro rwa Mount Kenya ase enseme komwa omurai wense Dr. William Ruto anemano bakora wa nere mwangi kiunjuri wekiama keria gya the Service Party aberega kwali igikaro kirabikoleta aba bwatani korwa aso rogongoro rwa Mount Kenya ase barabe bakumira na chinsemo anemono nigo abaraba kumera na chinsemo county ya Mombasa bose county ria Nakuru anemono ukwanera igoro yenchera barabe bako kora siasa chiabo asensemo yaye ensemo yaye umurai oso umurai mukonyi umurai wenseri Gachagua nigo ensemo yaye bose bali bako moko bako babira kwa nigi karokera bako bansenseme ria ya Nyeri anemono asibara bakumulekera siasa cha Mount Kenya ase amatugo alebosio engana karokinga imusano entindi nigo agendrete nige kyombekeria bose ekyombekeri kumulekera abokoreri bose kuruwe kendo cyase aba Kenya anemono bwatuburoire NHIF kabe kurwa akogoselero cyasabanya aba Kenya boli bakwenda nyagitali chekegoli bose chekerengo kigoro anemono ase atabanga nigo asa matuko arebosio barachikonyora chinga kichingo nko bwatakananga noko genda nyagitali chiri chibwate liba chigosaba ligo chigosaba ligo lire igoro kegima toskabosio wika ase page komi gazeti ya Daily Nation nigo bali babete ababuyi ase ensemo elia yikimina no Kyamatera a music festivals atwalo singa school ya Alliance Girls Bunyore Girls yaringe ya school cha karate bunya ase ensemo elia a traditional songs na boigo ensemo elia Yamatera bono nigo barachi go ikirana ase State House na boigo kobaga bakogokia umurai wense Dr. William Ruto buna ere botambe kono mwancho mo Leon TV abuno tukachukora kumulekera egazeti ya Daily Nation erinde kwemanya mange na ko gazeti ligwanchite obewe kwemanya alia organiti komanya Boigo manchumaliria nimbe nkoligereria gazeti ya The Standard na alingana lirete obolito ase gazeti ya The Standard nigekukwaniranga okoboko komorai omukoro Uhuru Kenyatta agochia ase omurai wense Ruto na omurai wekiama kirikia ODM Raila Odinga igoro yaba waziri ababa bagochorwa na boigo ase peje yentangani nigekukwanira igoro nga binto bikebikembe bikoirana korugaria magega yoko yelwa koligwe finance bill na boigo ntuchikoranga ase mangana yunagarire mono gochia ase jipeji chamo tuna boigo ndochenga jumwa nabe ase kigambero ase ngicho chibesa chirenyarite ogosaba korwa KBS Bank echa ataranyara okoirani Togosuka motu ase peji ya kabere imeye gazeti ya The Standard nigekukwanira igoro yaba okorobekana kwa balimu banyare okorobekana okwo abalimu babangete ase cabinet secretary Alfred Mutua anyato kumerana ananat erinde banyare gukwanira igoro yokorobekana okwo kwa balimu babangete chinga kichiri bago chikwegora ase tamu ya gatatu Togosuka motu ase peji ya The Standard peji ya gatatu nigekukwaniranga igoro ya matera yuagendrete Naro Music Festival asibago tabanga abalimu babere bagocha nebinto ao ebibigo semia ebinte binge asa matero ali a music festival Epeji ya kane nigekukwanira igoro ya umurai wiki amakikia ODM anyato gwesokia na gotebanga umurai ya umukoro Uhuru ne Robert okumwakire simi na kumubolia andake bakwane n'umurai wense gosomora Dr. William Ruto erinde kubeka mangana byasenye nchokorobekana koli ekegoli kelike kegia Gen Z kyabete kege kora nigo yabete kegosalia ebinte binge asagotanga yaringe byabakwane erinde bare tomorembe Kenya Asepeji ya gatano imeye gazeti ya The Standard nigekukwaniranga amagega yo kuyelirwa gwe finance bill nigo binte bikebike birache bikoirana ebi tutaramenyeri mbiyabire yani mbirebi korende umu treasury nere obete okwenekia egekora ikyu
Tokos kama tu page ya Isano Nemo imeye gazeti ya The Standard niyo kwanira magega yomu okonyi bumurai abwenserege Gachagua weso kiana gotebanga abantu ababunge au beso kirikomo chechelia magega ayoko urusigwo kwaye egasi gotukuterwa ale Nabai gotogoska motu ase gazeti ya The Standard niyo kwanira igoro yomo governor oliwa county ya Meru nere Mwangaza lero iganachi akoba eseke gambero magayo watabanga mbabe bagota kumurusi asobisi ase bagotebanga lero nigolira chikoba lituko gose chingaki chia gatatu Nabe gotogoska page ya kianda ime gazeti ya The Standard ni ukwanira Jumwa uyokare ase ekigambero litukolia rero asengencho chibesa chiria nyale togo sabakorwa KBS Bank ichibago tebanga nigo chiarenge 215 million ichi atarabo gwakana igolero igana abe okoba ase ekigambero elinde banyale koranga gose chibesa echo nabe okoirani igobono manchu muligeria ayunaro ali ACP gazeti ya The Standard kolende koraga ni kuligeria amange imeye gazeti ya The Standard nabo kugara gazeti ya The Standard onyale ko gwesomera amange na gwesemia amange Manchumulia on the TV kolende as okogorra buya nigo omugabana bwe county area ya Meru Kawira Mwangaza arabekirana bosio bwibunge area ya Senate ase arachi koiraneli nabo igo witaberania anemono kuwatekananga no muswadoria obeto wetigwa ase bunge county ya Meru ase bono arabekirana bosio bwibunge ya Senate ase ntunda yakakumaga yogwa kwesiko kurwa ase bunge area ye county kolende agatori wane Senate ase chintunda ibere entunda atabantu bakwibolinga nabe naende gagotori wane bunge ya Senate ningatora tukumurikira asobwagale kolende tobeto kumanya ase amatuko arebosi kolendo mwantu mulinize TV kukomanyinga nige mambia bono turato kumulekera chisemi chekerengo kiguro anemono chisemi chiria chisi skuru chietanetie ekerengo kirige secondary asrato gosanga nere Dr. Robert Omundi Obuba omo director wa University area ya Mount Kenya Rosagerwa Kisi Lona nyambane oyole omotineli wa mangana alengete ogochenu ase institute area Equip Africa Institute imiakisi na boigo Zakaria Onteri Mitaki oyotinenerete amangana alengete ebiasara na boigo emitandao yekerero ase skuru ya Equip Africa Institute ime county ya Kisii mbasange nendo mange anemono alialengete kibako bakurwa ase skuru echo cyabo na boigo ase enchira yabene babe bagosemia aborko babirokora chiskuru enga egati ya yali babonete ko na boigo inkibonete ko anemono utarachi gochora emirimo eliyorabe gokora Asa chinsemo chinde mna botambe totenga omwanchumuli leo Ndizi TV na bo bwansubo mogusito tomere ujumbe yago ase Facebook na Ndizi TV News Digital na bo igoni mbenkuligeli ababere batatu abo banyalire bagotoma ujumbe yabo eyamasemo ase Nicholas Ogega gotebanga korwanya nsongo stage team komoja imeyimorobero bensakia na bo igoni Nicholas Momanyi nyata gotenga from Kibabi University tuned in kama kawaida imeyensa kia our greetings from Juja family na bo igotebanga abo abantu bagusi bonspi batwarali tukoligia aboigo agotengana Eric Osoro koruke umburi taro agoteba akondani imeyo morobiro Alois agotenga kurwa oroboti tuko pamoja bono manchu malili abuna abundu banyale bagotuma ujumbe yabo ase chinsemo chiricha Facebook na bego nabunya gotuma nye YouTube mna Ndizi TV News Digital na aso mutandao auri website nga www.ndizitv.net na boigo mna botambe abageni nigo bakoba asoko bokogwa job Retariano Ronel Fato merane awe ankyo motware litko ligia. Mobasa usuka mobasa konyegera. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ne
no mwene w'icyanga cya mitumba kire cy'abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobe